Sa vakaturaga saka tiko i Caumatalevu ena itikotiko vakaturaga mai Bolatagane. Vei ira saka na gone turaga bale na Tui Macuata. Sa vakarogorogo saka tiko na kena veiyavu vakavanua. Era sa maroroya tiko na kena lewa vakaturaga. Era sauvaka na itikotiko vakaturaga, era vakadarama na wabale ni vanua. Mera ni tau saka tiko na lewa vinaka, na lewa matau. Mera maroroi saka tiko na lewe ni vanua kei Macuata. Me rawa ni ra vakayacora tiko na cakacaka ni kena colati na vakaturaga ena vanua vakaturaga saka o Caumatalevu. A vakarogorogo saka tale tiko ga vei ira era sa colata na kena iwau, na kena ivua. Ni maroroya saka tiko, sauvaka na itikotiko vakaturaga ena veitabagauna oya me yacova saka tiko mai na mataka saka edaidai. Sa ologa saka tiko na iwiriwiri tabu vakaturaga ena loma ni koro vakaturaga saka oqo e Naduri. Na oloolo ni rarawa ni ra sa mai bale na Duruvesi ni vanua vakaturaga o Caumatalevu. Era sa ogaoga voli mai na vakatulewa kei na veiliutaki ena veitabagauna saka ni nodra bula era kacivi voli mai kina, me rawa ni ra tokona ka maroroya na cakacaka ni veivakatorocaketaki, cakacaka ni kena maroroi na kauveilatai, na cakacaka saka tale ga ni nodra maroroi ka liutaki yani na lewe ni vanua ena gauna taucoko ni nodra bula me yacova tiko mai na mataka vinaka oqo. A vakaroroko ki na kena veidelaniyavu vakaturaga era sa lakova yani na kena dra tabu, a takicaka na kena lololo vakaturaga. Era sa mai tiko saka tale ga ena mataka nikua ena vuku saka ni veikacivi ni turaga. E sa tagi saka tiko kina na vanua Caumatalevu ena siga vica sa oti, a kauta tiko mai ena siga vinaka edaidai. Au sa mai duri cake, au mai tubera e dua na kamunaga. Sa kamunaga lailai sara. Sa kamunaga tiko ni matanitu. A nodra kamunaga saka tiko na gone turaga bale, na peresitedi ni noda vanua, mai na nodra vanua mai Kubuna. Ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Sa cabe saka tale tiko ga mai vua na turaga na iliuliu ni noda matanitu, nodra vanua mai Natena. Vei ira saka na gone turaga ena Roko Tui Cuva. Sa sega saka ni guilecavi ena wa ni kamunaga oqo ni ra sa dabe vakamalua saka kina na lewe ni kebineti, lewe ni bose yaco. Era sa vakatulewa tiko ena cakacaka ni veivakatorocaketaki me maroroi o Viti ena veitabagauna oya me kauta saka tiko yani ki na veigauna vinaka ni mataka. Kei na mataivalu kei na liga ni veiqaravi era sa tiko edaidai, era sa muria saka tiko mai na lewa me ra mai vakarokoroko ena cakacaka levu ni veiqaravi ka rogo kina na vanua vakaturaga o Caumatalevu. Ni a susuga ka maroroya, a karona e dua saka na dra tabu ni vanua ka sa vakarokoroko vinakataka na vanua. A sa ia tiko kina na kena tawake, maroroi vaka kina era sa yaco mai kina edaidai na veiliutaki saka tiko ena matanitu. Era mai via tauca na vakavinavinaka levu ki na vanua vakaturaga o Caumatalevu ena vuku saka ni cakacaka ni veisusu vakaturaga. A sa kauta voli mai kina na irogorogo vinaka ya kei na kena tawake. A cecebuya vinaka kina me sa doka vakalevu ena mataka vinaka edaidai. Sa rogo saka na gone turaga bale na Tui Macuata ena vuku saka ni veisusu kei na veiqaravi. ka vakayacori vei ira ena loma ni siti o Suva, era tekivu vuli mai kina, qaravi mai kina na cakacaka. Ia sa tu vakarau na vanua ka kaci koto ga me ra sa lesu mai vanua. Era sa mai vakaitavi ena cakacaka ni tadovu kei na bula vakavanua. Era sa mai susugi kina ena cakacaka ni veivakayalomatuataki. Sa i koya saka sa vakataubeni vei ira na wabale ni vanua ena 2001, era daramaka voli mai me yacova tiko mai ena gauna era mai kacivi kina ena ika18 ni siga ni vula o Epereli ni yabaki oqo. Era sa vakacuva ulu kina na gone turaga na peresitedi ni noda vanua, vaka kina na turaga na Prime Minister. Baleta na nodra cakacaka na veitokani kei na veitokoni kei na maroroi ni rai ki na vualiku ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Era sa tiko kina edaidai. Era mai tubera na kena kamunaga. Dua saka na waqa ni vola lala kei na magiti e lailai. Sega na kena iyau ni qai lomana ka karona ka maroroya, qai tukana ki na loma saka ni vanua vakaturaga o Macuata kei na kena veitikotiko vakaturaga, me toso na veiqaravi, me maroroi na lewe i Caumatalevu ena veigauna vinaka ni mataka. Sa sega saka na ka e kau mai, sa kau saka tiko ga mai na veinanumi kei na nodra nanumi saka tiko na itikotiko vakaturaga e Bolatagane. Vaka saka kina na nodra sa mai bale na kuli ni tabua vakaturaga era na mai tei saka tiko edaidai. Ia me vakacaucautaki me rokovi na vanua vakaturaga o Caumatalevu edaidai kei na veigauna vinaka ni mataka. O vosoti ni cava au mai kaya, au yamu saka tiko ga ni kamunaga ni waqa ni vola lala na iyau kei na kena magiti. Sa cabe tiko mai na matanitu, au vakacabera saka tiko ki na ilavo tabu vakaturaga i Caumatalevu kei na kena itikotiko vakaturaga. Rokovi saka tiko era colata na kena ivua kei na iwau ni vakarokorokotaki kina o Caumatalevu. Qara vakaturaga saka tiko yani cake, meu donu. Kavu, ura!